Kàngpè dvgùng svng zá shvring shvtà wa we angni angshv́r gø nøngmaq svng èzí íe. Dèni dø íni nø tǿn tiqkvt gvrá tv́ng màshvla, dèni nø dèni adø vle we í dv̀ng we. Shø̀ni dø, wàì dø, yadø vle daq wa dàì. Wedòng taq nøngmaq gò ngì we íe. Nøngmaq angni rì nø vleá mì ni nø vleá mì we í dv̀ng we. Mèpvng tǿn tiqkvt mvlúnshì. Wervt tuq rá lòng svng wa nøngmaqí mvrøt nì nø a lì we íe. Vle jà ngì lòng svng mvrøt nì we mø̀í. Vle jà ngì lòng svng vlǿmshàì we mø̀í. Tuq ra we angni, tuqlv́m dv́nshì rì, lúnlv́m rì, walv́m rì, dvdvmlv́m rì wa, nøngmaq nø, werì svng yà ngì nø dì we íe. Gǿ cǿn svng Gvray Gvsvng yadø wa lǿmshì dèzá rì, yadø wa v́l dèzá rì, ang jejú gø, yadø kukì níma vtóm dèzá rì we íe. Gvray tiq gǿ nvng pvnge mvngūshì we, vzø̀m we, kvlv́m tiq e mvlú nò we gø gvzà suq we. Iwe nøngmaq nø kàngpè tiq gǿ vdòng taq mvngūshì lú nì we. Yakvt mvngūshì lòng nø dvgá ni dvpvt mvngká gà nì nø dvciq lvpat dvpvt yv́ng lú nì nø dvbù nø ni vlǿmshì nø ni kàngpè yv́nge rit lú nì we, rúng lú nì we, dvbú lú nì we jejú nø dèni namaq shvngbe gø èlúnnøng we íe. Amen. Wawa dø lú nì we ang jejú íe. Wervt nø namaq kàngpè taq mvdv̀m taq gø Gvray nvng tiqdø zø̀m we nø yv̀ngmà dvlaq vl daq. Dèni mòngkà nø Yohan kàru 14 tø 1 ciq kèní 6 ciq vdòng taq kèní dèni vrashìlv́m rvt dvdvm bǿngà we íe. Pàwálv́m nøngmaq nø nøt dvshàìe wa nìnø vsvng í dv́ngte gǿ cǿn nø nøt dvshàì we, nøt bùmì we, nv̀nnv̀n v́lshòò we. Shagóng kukì, shagóng kukì ní shø̀ nò we nø kàzwà má mì nvt ní dvpvt góng mègì nì. Iwe pvlacè taq nø nøt mèdèshànøng ni wa nø shø̀ nòe. Yayv́ng kaq 14 tøk taq, 14 tøk 1 ciq kèní 6 ciq dòng yv́ng nø namaq góng vginønge, wervtnø góng mèginøngni pvwálv́m wa nìnø namaq gǿ cǿn nø muqlàng móngdàn gønshaq kàru bok taq vbáshaq ínøng rvtnø góng mèginøngni a lò we kà íe. Yesuí ang lamboq rì svng yalòng nø Yesuí lamboq pè la svng namaq góng mèginøngni dèbùnøng namaq bø̀ng nø muqlàng móngdàn gønshaq kàru bok taq vbá mì vl jà ngà we ang rvtø̀ nø Yesuí gø shìnì rvgaq tø̀m mvrà gø shì mvríò. Rvgaq tø̀m mvrà rì nø shìnì v́l dv̀ng wa kè angmaq ngàí nø chutchv́ng we lú nò we íe. Kvdèni nøngmaq svng kv́m dèzá rì we ngà dvpvt shìá mì kv́m bǿà vshø̀m ni wa ní zú lú mì wa we mòngkà taq bá nø chutchv́ng we jejú lú nì wa lòng gø shì mvbø̀n kè angmaqí nø Gvray mv́ldv̀ng taq Kàng Yesu angmaq ngà svng a lú dèbùnøng namaq bø̀ng rì nø muqlàng móngdàn kàru bok taq vbá mì a lò we íe. Wervtnø tiqkvt kvt yalòng taq kí yà lú ngò kè yalòng rvtnø svng í gvzà shø̀ nò we rì lú. Muqlàng móngdàn gønshaq tvrà nø Yesu í shìnì mvríò rvgaq kèní gø zí jà ngà we v̄le. Gønshaq zí jà ngà rì v̄le. Kulòng svng kv́m rvtnø wa í we mø̀í wa rì gø gvzà shø̀ nò. Mèpvng dvzv́r rìí shø̀n daq we kà kèní yalòng mvdv̀mø ring we nø yalòng íe wa rì gvzà shø̀ nò rì v̄le. Wervtnø tiqkàkàí nø dvzv́r dvbùshv̀ng kàru bìbok taq í rì wa wa mvdøng íe dvgá rì nø wedv́ngte vjú màì wa rì gø shø̀ nò. Akvt jø̀m lè kà yayv́ng kà shø̀ nò. Cv́ngzà wàngcè í dv́ngte nø nøt dvshàì we v̄le, nøt bùmì we v̄le, svrèì we v̄le. Rvcv́ngcèrì taq bø̀n we yarì íe. Svrè wa we nø tiq pv̀npv̀n kèní gvyaq ra lòng svng svrè we. Iwe yayv́ng kaq jø̀mlè ga taq nø nøt mèdèshànøngni wa kà svng nø namaq dvciq lvpat gønshaq lún lvwe tvrà taq kèní shø̀ nò we íe. Mø̀zø̀ due wa we jóng shø̀ nò kènø ngà gvzà svreng jàngà we tiqyaq vleò. Pø̀nglap svng sì lé gø svreng vmà. Pàwá we gø nøt dòng taq kí svre lòng. Mø̀zø̀ du rí svng kadø kíòe. Kadø svng í yà ngò wa lòng shø̀n bǿà kè. Svre ra lòng. Ang wa wa vlv́m kè. Shø̀ngkàn cè brulv́m rvt nø gø svre we tiqkvt vl yà. Welòng dø svre wa lòng nø. Welòng svng wa we íe. Welòng nø góng svre we lv́m mø nøt lòng svre ka íe. Góng lòng svng dìlv́m rvt nø nøt lòng í màzaqò. Góng lòng pø̀m kaq svng líshìlv́m høshaq gø. Dèyv́ng we we nøt lòng í mvnguq nò høshaq. Svrelv́m ò bùng shó we. Yalòng nø svre. Yadø í we gø. Kàngpè mèlú nò kè. Dvciq lvpat gønshaq wa lòng dèyv́ng shini màvl kè. Kristu nø ngàò chv́ng kàngpè íe ang nø ngà nvng v̄le wa lòng. Ngà svng kàshú ang v̄le wa lòng. Mèlà tuò we nìlà taq. Svrelv́m nì gvzà v̄le. Yvklv́m rì í kà lì wervt nø. Mèsèré nø mì wa nø. Nàí nà to bǿà kèní nø. Svre mvrà mì lòng svng. Shø̀ nò we íe. Nøt vdòng kèní chvk wa mèkvm. Nøt vdòng kèní kv́ngtøp nì mèlà to we dvhø̀ taq nø. Shagóng kukù taq zúnshì vdu lòng kèní. Svrelv́m rì vl lòng e. Yvklv́m rì wedø nì vl e. Nøt bùmlv́m rì. Ngàí nø lú nò ma, muqlàng mungdàn nø mvlú nò ma. Wa nø, dè shagóng ku kèní, vdaqshì lòng kèní nø, muqlàng mungdàn nø gvzà sara we nø, shagóng lòng nø. Lún bǿngà wa nø, toktá zílv́m pá gvmàì dø, yv́ngshì lòng. Iwe, Gvray Gvsvng í zi we, Jejú kèní zi we, ngàí dòngrv́m nøt mvsø̀n kèní kv́m bǿngà lòng í, lún bǿngà wa lòng í wa wa. Gvray Gvsvng. Nøt dòng taq nøt shø̀mlv́m e nø, ǹgjøng lún bǿngà wa nø, lvkàn shvlv́m vl we íe. Kv́m bǿngà wa kèní nø, nøt dvshá mvrà mì wa lòng svng, yayv́ng shø̀n nò we íe. Yesuí angmaq svng yadø a lò nø, ngà vpè chø̀m yv́ng nø v́lrà gvzà v̄le. Vlv́m shvrà. Gvzà v̄le. Vlv́m shvrà vl nø wa wa, vlv́m dvpvt dvgǿ shvlá kàí we. Vlv́m shvrà ni màí kèní kapà dègǿ ò nì. Wenø, Yesuí shø̀ nò we. Namaq dvpvt vlv́m shvrà kapè chø̀m yv́ng gvzà v̄le. Inìgø, nà tiq gǿ nø, namaq tiq gǿ nø, tiq gǿ dvpvt shvrà dvgǿà lv́m dvpvt ngà nø chì døngvme. Dvgǿ dv́ng bǿngò kèwà wa, ngà nø rá vtv́ng daq nø, namaq svng lù daqìe wa. Upama yv́ng tiqkà nø yadø shø̀nlv́m íe. Malaysia yv́ng kèní refugee rì go we. USA svng go we, Australia go we, Europe móng tiq móng nø tiq móng svng go we. Go we kà móng ní gø, angmaq dvpvt shvrà vl rvt nø wa wa. Go we íe. Shvrà màí we móng dà ní kà móng dà ní gø mvgo. Shvrà, angmaq svng zílv́m shvrà, vlv́m dvpvt, dvgǿà mvnguq nò we móng dà kà ní nø go mvgo we yv́ngshì. USA kèní svng dvtuqshìlv́m rvt nø go we wa nìgø a móng ø agent rì angmaq dvpvt apartment rì shvrà rì tvlú dvgǿà dv́ng bǿò kèá wa dèdìvtnønge a rì go we. Yalòng nø upama íe. Yesuí gø yalòng dø wàò we íe. Vl rì shvrà vl rvt nø nøngmaq gǿ cǿn dvpvt shìnì shvrà wàlv́m kokrì shìnì dvgǿà we wàò kà íe. Dvgǿ dv́ng bǿngò kèwà wa. Nà vrá ngà tv́ng daq nø lòng daq íe. Wa wa nø rvtø̀ høq a rò ke lù lòng daq ngè wa we mø̀í. Dvgǿ dv́ng bǿngò nø wa wa. Namaq yv́ng svng ngà tv́ng daq ngè. Jèyé jí we kà íò. Dvgǿ dv́nglv́m rvt nø ang nø dèni nøngmaq dvpvt dvzaqshì we íe. Rúng dv̀ng wa we mø̀í. Wervt nø yalòng gø nøngmaqí kadvgvp gø laqshaì. Iwe kadvgvp í daqe, kadvgvp dvgǿ dv́ng daqòe. Wa lòng svng yv̀ng lúngò ke. Yadø yv́ngshì. Angí dvgø̀ò nø 2000 nǿng í rè kvt, 2000 nǿng tvné ní høq a nàí dv̀ng íe. Iwe gvzà naq ráì. Dvgǿ mvdá ngò ma, akvt høq pà wàò we. Wa nø nà mé question tuk nò ni ma. Pà wálv́m rvt nø ni naqe, adv́ngte høqshaq. Nà mé kadø dèdvm nønge. Kàngpè ang dvkv́m kà lòng svng nøngmaqí ayv́ng kaq shø̀nlv́m vle. Kàngpè ang dvkv́m kà vle. Namaq nø svngpv̀n dvcì í dv́ngte svng ngà mòngkà dèshvng bǿnøng. Dvbùshv̀ngkà dèshvng bǿnøng. Kv́mrarì svng nø kàngó vpè bø̀ng, angcè bè bø̀ng, shànshér pvlàcè bø̀ng kèní tìløp èzínøng. Wa nø dvkv́mshaq íe. Svngpv̀n dvcì dvgv̀ng í dv́ngte. Rvgaq góltòng shvngbe svng Vdinøng nø ngàò dvbù shv̀ngkà dèshvng bǿnøng wa nø dvkv́m kà vzíshaq íshàe. Dèní laq taq nøngmaq í nø yalòng wàì we íe. Wedø Yesu í vdv́ng màshvla dø dvgǿa we nøngmaq gǿ cǿn dvpvt chø̀m dvgǿa lòng kadø dvdv́ng màshvla kà í we. Yayv́ng kaq nøngmaq dvbù shv̀ngkà daq dvzaqshàì we í dv́ngte taq nø nìcǿn yaqcǿn rvcv́ngcè rvmv̄nshì. Amen. Rvcv́ngcè rvmv̄nshì kènø yayv́ng kaq nøngmaqí rvcv́ngcè ang dvpvt rvmā nì dv́ngte taq nø ang gø taq yv́ng kaq shvrà dvgǿa mvna rò wàò we íe. Wedø nø akvt gá vbì gǿ nø kàngpè dòng taq chutchv́ng we bv̀nlì svng vtoshì nø angmaq nø nvcø̀n kèní vtoshì bǿì we dvtanlv́m mèpvng lvbán taq wà lú ngò. Angmaq dvpvt rvt nø gvray tiqkvt ang gvray kàngpè taq yv́ng chø̀m dvgǿa lú ngò. Wervt nø rvcv́ngcèrì shvngbe dvbù shv̀ngkà taq dvzaqshì we í dv́ngte taq, ìdung taq yv̀ng we í dv́ngte taq nø Yesu tv́ng màshvla dvgǿaò lòng shì dvdv́ng màshvla. Ayv́ng kaq tiqni nø tiqni rvcv́ngcè wáshì we noqshì we svng rvmv̄nshìe, luqmv̄nshìe. Werì dvpvt nìcǿn rá taq yv́ng rvmá rà nø wá rà rvtnø Yesuí shì mvdáò we íe. Mvdáò rvtnø mèlù daqì we íe. Wervtnø nøngmaqí yalòng svng cíng ràe. Yesu tuqlv́m nø shìni ràe. Nøngmaqí yv̀ng nø kadv́ngte dvsha ngì nìgø dvshvng mvgǿmké. Gǿmké dv́ngte yà ngì táì daq gø tiqni nø tiqni loqmv̄nshì noqshì svng rvcv́ngcè wáshì svng loqmv̄nshì rvtnø werì nìcǿn loq rarì noqshì rarì dvpvt rá Yesuí nø vpè chø̀m yv́ngø Gvray Gvsvng móng dà yv́ngø angmaq dvpvt shvrà ni wegǿ wegǿ dvpvt dvgǿaò rvtnø dvgǿ mvdáò we íe. Iwe tiqni taq rvcv́ngcè dvgø noqshì we màlá mì, dvbù dvshv̀ngkà gø màlá mì, vsvng rì nø yadv́ngte wa yá ma nø í naq ni kèní mv̀ng nø pèá mì kayì taq dvgǿ dv́ng bǿò kayì. Yayv́ng kaq vbv̀nlì mvwà bǿì ni taq kèní nø taq gø dv́ng bǿà. Yayv́ng kaq wàì rvtnø wawa taq yv́ng bv̀nlì wa we íe. Dèní nøngmaq gǿ cǿn gø yayv́ng kaq bv̀nlì ang móngdàn dvpvt dvzaqshàì we í rvtnø Yesuí bv̀nlì yv̀ng màdvt wàò rvtnø nøngmaq dvzaqshàì rvtnø ang tuq tv́nglv́m angni svng shèyv̀ngàì we íe. Amen. Nøngmaq màdvzaqshì bǿì dvbù shv̀ngkà na bǿì ni taq kèní nø taq yv́ng wàlv́m màá mì rvtnø dv́ng bǿà rvtnø zv̀ngwà lù daqì we íe. Wervtnø angní lùlv́m rvtø̀ nø tiq gǿ nvng tiq gǿ shagóng ku shagóng angni shvléò nø lù kí lù raì. Yalòng wa wa lóló svtaq nøngmaqí càì we íe. Ang vtv́ng daq lòng svng nø yayv́ng kaq shì nar bǿì nø wa wa vtv́ng daqe. Wervtnø yalòng svng nøngmaqí laq cíng ì dèní mvdø̀ng cíng mvyǿng we nø nøngmaq dvbù shv̀ngkà taq dvshaq dvzaqshàì we í dv́ngte taq ø nø kàngpè dvgǿ mvdáò rvtnø ang tuqlv́m ò nø shìni vtv́nglv́m ò nø shìni vrúme wa lòng svng nøngmaqí laqshàì. Wervtnø dvzv́r pè làíng gø shagóng ku kí su nò nø muqlàng móngdàn nø dvtuqshìlv́m shvrà nø dvgá tvrà tiq lòng dvlá nò rvtnø rø nò we íe. Tòmàí adø rø nø kàngpè yv́ng nà èdivm yv́ng nø kayv́ng í we gvlá mvsháì nìnø kadwa tvrà lòng nø sháì nì. Wa kèní tvrà gø ngà ǿngàe, gønshaq gø ngà ǿngàe, døngman lòng gø ngà ǿngàe. Ang wa ang svng ní èkv́m kèní nø weyv́ng èmvzuq bǿà we íe. Kàngpè svng ní nà to bǿò kèní nø shvngbe weyv́ng èbá mì. Shvngbe èlún bǿà, døngman lòng gø èlún bǿà, gønshaq gø èlún bǿà, tvrà gø èsha bǿà. Dìlv́m nø èhwá ngà íe le. Ayv́ng kèní bv̀nlì cǿmshú pè pòngzì ong maqchø̀m svng dìá mì wa lúng kèní tvrà nø shø̀mlaq laq pí gø dí shvlae. One two one kèní di bø dá ngí làtáng daq nø gø dvtuqshì shvlae. Wekvt nø advzvng wa 183 ku gø dí shvlae. Wekvt nø pø̀ngkaq svng 35 East ku di dá ngí gø tv́ng shvla. Wedø shø̀m tvrà e we tiqyv́ng svng wa dvtuqshìlv́m lòng svng wedø shø̀m tvrà kí dí shvlae. Rvgaq tø̀m svng í nø yadø yà ngòe. Tiqyv́ng svng wa dì nìgø tvrà màbóng dø dìe. Tiqyv́ng kí bú ngì nìgø taq tvrà ràí gø tiqyv́ng tuqá nì wa nø shø̀ nò. Yalòng nø shagóng kukí su nò. Iwe Jǿmlè gà taq nø tiq tvrà wa wa íe wa kà íe. Dvgá nø ní shø̀m tvrà kí dé mvlúnshì. We chø̀m svng dìlv́m nø tiq tvrà wa lè. Ngà bø̀ng kèní wa wa mø̀í nìnø dvgá tvrà kí dí màshvla. Wedø nø shagóng ku kèní cunlv́m mø̀í. Nøngmaq ká mì we kv́mnøt kèní kadvgvp gø jangshì nø shø̀nlv́m í we svng yv̀ngshìe. Wedø nø shvlá móng svng dìlv́m gø tiq tvrà wa wa v̄le. Mø̀í mà yadø í dv̀ng we nøngmaq yà ngì we káì yv́ng svng dìlv́m gø tiq tvrà wa wa v̄le. We mvdv̀m vrúm yv́ng svng gø tiq tvrà wa íe. Wedø nø nøngmaq í dèní kà kàngpè kèní mø̀í kí nø dvgá dø tvrà màvl wa lòng svng wedøní rá téwà cíng laq lú nì. Wedø nø vsvng í jòe lá nò we tvrà wedøní v̄le wa. Kàyv́ng kaq bá má wa nìnø kàshvgøp kàru 14 tut 12 ciq taq nø kadø wa má wa nø vsvng dang svng shø̀ nò we íe. Vsvng í vdu we lá nò we tvrà tiq hwáng v̄le wa. Í we we hwáng lv̀ngdø̀m nø shìlòng taq shìlòng svng tuq we. Vsvng í nø jòe lá nò we mòngkàn taq yv́ng nø bada yé rì shø̀ nò we tvrà rì gvzà vl we. Buddha bada, Muslim bada, Hindu bada wa dvgá dø kèní gø angmaqí lá nò we tvrà rì gvzà wa we. Weyv́ng svng gø tuqlv́m tvrà svng tiqyv́ng svng gø tuqshìlv́m rvtnø tvrà svng í lá nò dø wa. Í we werì nø lv̀ngdø̀m nø shìlv́m yv́ng tuqe. Vlv́m rà mayv́ng svng tuqv̄me. Wa kà íe. Wervt nøngmaq nø dèní la nø nøngmaqí lá nì we tvrà mø̀í. Dètú bǿshà we tvrà taq nìe. Dètú bǿshà we tvrà yv́ng svng nøngmaq dvtúshàì we íe. Dètúì dø wàì we íe. Nøngmaq ku kèní vdue wàì we taq mø̀í. Àngí ya tvrà dì nønge wa tvrà taq dì we íe. Wedø kàngpè svng ní èkv́m bø nà to bǿò kèní nø shvngbe àngí dvgø̀àe wa lòng svng yv́ng laq lú nìò. Nøngmaq rvcv́ng cèrì í dv́ngte nø ang mòngkà dòng taq riq mì wae. Ang mòngkàí shøl dø dìí wae. Ang tvrà taq a lì wae we nø pàwálv́m íe. Nøngmaq dvciq dvpvt gø̀nshaq lúnlv́m íe. Dèní la taq nøngmaq ayv́ng rúng ráshà rì gǿ cø̀n. Noqshà rì gǿ cø̀n pàwá noqshà íe. Rvgaq tø̀m taq vdálv́m rvt noqshà íe ma. Byobyo ílv́m rvt noqshà íe ma. Rvgaq tø̀m taq vsvng í la pǿ ra dø ílv́m rvt nø noqshà íe ma. Vsvng í la dvshvng ra dø wáshìlv́m rvt noqshà íe ma. Mø̀í chv́ng dèdvm nø nøngmaq noqshàì we nø nøt màdvshàlv́m dvpvt. Pàwálv́m màní nøngmaq dèní noqshàì we rvcv́ngcè wáshàì we yadø tiqni nø tiqlvbán taq tiqni mvngūshàì nø Gvray Gvsvng svng shvgù ni we nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt wa íe. Dvciq lvpat gø̀nshaq lòng màmv́nglv́m nøngmaq vdòng taq yv̀ng màdvt vlv́m rvtnø nøngmaq nø yadøni wáshàì we íe. Wervt nø tiqkvtkvt nø nøngmaqí nø lúnlv́m yv́ng dvbvng ra nø dálv́m è ra ma mø̀í nø kuié tiqpv̀npv̀n lúnshì ra ma. Yadø í rì tiqkvtkvt yv̀nglv́m rì yv̀ng shagóng kùkù. Iwe ngà noqshø̀ng we nø pàwá í ráì wa lòng èyv́ngshì lòng kè. Ngà noqshø̀ng we nø dvciq lvpat gø̀nshaq dvpvt ngàe. Wa lòng ècun vyv́ng lún mokí dvgá rì shvngbe vmvng e. Dvgá rì shvngbe vmvngvm kèní nø ang jøng nèí mèdèda mò lòng wá shura vl dá rì. Kagǿ íe. Nøngmaq vkàngpè nø vwá vdvt í we. Wervt nø jv́mlè kaq kí shø̀ nò we yakà í. Namaq noqshì shù shv́ng dø ngà wv́mshø̀ng dø èwáshìnøng. Shini wervt nø vdè nø vdè noqshì shù shv́ng dø wáshì ràìe. Weyv̀ng noqshì shù shv́ng dø wakà nø dvciq lvpat gønshaq lún bǿshà we í rvt nø lúnshaq dø nøt lòng wáshì ràìe. Nøt ní weyv́ng svng yv́ng ràìe. Nøt ní welòng svng wapké ràìe. Wervt tiqkvtkvt dvgá lòng shagóng kukì tiqkvtkvt vdø dø nøngmaq svng nà wvlaq nì we èra rvt nø shìlv́m dvpvt íe. Dèni nøngmaq rvcv́ngcè wáshàì we. Dèni nøngmaq kàngpè svng noq vchà we ká mì we nø yakvt dvpvt mø̀í. Nøngmaq yakvt dvpvt rvtnø mø̀í. Dvgá nì dvpvt íe. Wervt dvzv́r Poloí 1 Korintu kàru taq kadø shø̀ nò má. Nøngmaq nø Kristu rvcv́ngcè, Kristu vdòng taq ká mì we, ang mèpvng cà nì we, rvcv́ngcè wáshàì we nø, yabat dvpvt, yanila lúnv̄mlv́m dvpvt dadv́ng, dvzaqshàì pà í nìnø, dvgá bada rì rì mvdv̀mø, tv́ng kèní dvshá cháì we íe. Hawa wa, lú nì we màì we a nìlà taq, chvk wáshì màshvlà we. Wervtnø, nøngmaq nø, dvgùng vl we, dvciq lvpat zá nò we, vsvng gǿ cǿní mvrø nò we, móngdàn, gønshaq, lòng, lún bǿshà rì íshà rvtnø, yakvt dvpvt mø̀í, nøngmaq ká mì lòng nø, yakvt dvpvt wawa mø̀í, yakvt nvng, dvgá ni dvpvt, shvngbe, a ngí èwáìe, wa we íe. Wervt nøngmaq nø, Kvt kvt ínìgø ang yv́ng svng shini vzømshì bø kèní nø a ngí wà dò we wa lòng svng. Í lòng svng kv́m rà í. Wervtnø yalòng wàngò kèní nø a ngí dèbang daqnge. Yadø mø̀í. Alòng wàngò we nø ang shóng wv́mshì we í nø ang dvgùng laq í. Èwa kèní nø a ngí wà lv́m rì. Dèí wàò rvtnø, dèí nø wàò rvtnø, yalòng wàngò kí yadø lún daq wà kí, kagǿ gvwèò nø wa lú nòe. Svng mvnoqshì lí gvwàò shvlē í rvtnø, weshvlē svng dvdvm mèdèzá rì, weshvlē svng yv́ng mèdèzá rì, weshvlē svng vlǿmshì mèdèzá rì. Nøngmaq nø dvciq lvpat gønshaq ní lú nò dø gønshaq zi bø we tiq gǿ nø, angí kv́rgvp gø mvgwv̀r bø, angcè í bø we tiq gǿ nø kv́rgvp gø angí mvlàng, angí kv́rgvp gø dvté, angí kv́rgvp gø shvlē, angí kv́rgvp gø nònggùn dvkv́nge, angí kapv̀n ràe wani we pv̀n shá nø dvdv̀m wa we í rvtnø, nøngmaq nø wegǿ angcè rì íshàe. We vdòng taq rì nì rì íshà rvtnø, kv́rgvp í nìgø nvmbat tiq yv́ng kaq gvray gv́l ràe. Nvmbat ní yv́ng wa mìdazuk íe. Nvmbat shø̀n yv́ng wa myuda íe. Yadø í rì gà rì gø wa nøngmaq nø hálv́m vl vle. Wervt nøngmaq ò taqkèt gà lú ngì we shvrà lòng nø level lòng nø kv́rgvp gø gvray gvsvng svng vgà lòng we nvmbat tiq nì yà yv́ng kèní dvjá mvdaq wvng nø dèní nònggùn zí mvyǿng we íe. 1 Yohan kàru 5 tut 12 ciq taq kadø wa ma. Røng daq ngà mèpvng zv̀n daq nò. Gvray angcè pè vdá gǿ nø gønshaq vdáe. Gvray angcè pè màdá gǿ nø gønshaq màdá. Mvtøp nø yalòng wa shø̀n. Chv́ngkàng pè muqlàng kèní gvrayí dvzv́l daqà pè nøngmaq svng èkv́mnøng wa pè, àngí wà bǿà lòng svng nàtonøng wa pè, nàto nø èkv́m bø nø angní dèdòng taq cúnjì dèzv́r bǿò kí gønshaq vle wa kà íe. Angcè pè vdá gǿ nø gønshaq vdáe. Angcè pè màdá gǿ nø gønshaq màdá. Wervtnø kagǿ svng zí mvyú nìnø ngàí zǿngòe wa kà Yesu shø̀n íò. Gønshaq nø ang, àngí sháò nø àngí zì we íe wa. Ngà mèpvng zv̀n daq nøng Yohan kàru 5 tut 21 ciq. Vpèí shìrì svng dvzú nò nø gønshaq dvzú nò dø tiqdvchá angcè pèí gø welòng dø nì dvzú mvyǿ gǿ dv́ngte svng dvzú nòe. Ang dvzú mvyǿ we kagǿ nìnø wegǿ svng zíòe. Wervtnø, wervtnø ayv́ng shø̀ nò nø ang nøt í daq wáshì gǿ wà yv́ng wà ang vl rvtnø angí dvzú nè wà we. Wervt dèní nøngmaq nø Gvray Gvsvng angcè pè vdáìe ma. Angí lù daqì lé wa kà svng ǹgjǿng yà ngìe ma. Ang dvbùshv̀ng kà svng ǹgjǿng dvsha ngì nø a lì rì íshàe ma. Ang dvbùshv̀ng kà nø dvciq lvpat zá nò we cúnshì we mòngkà í rvtnø nøngmaq gǿ cǿn bv̀nlì èíàìe. V́mpà èíàìe. Gǿ cǿn wàlv́m lòng íàìe. Dèní nøngmaq í kàngpè tuqlv́m rvtø̀ svng shvyá ngì we gø nøngmaq bv̀nlì wàì rvtnø íe. Gvray Gvsvng nø shvyvng màmvyǿ tiqlv́m nø tvlú dvgøshì ínìgø yayv́ng kaq bv̀nlì wàì rvtnø noqshì we svng loqmvnshì rvtnø angmaq dvpvt dvgǿ àng rvtnø íe. Nøngmaq dvpvt nø dvgø dv́ng jàngà. Nà nvng ngà dvpvt nø kàngpè tvlú dvgø dv́ngshaq íe. Dèni lòe wa nìgø dèni lò lúnshìá mì. Iwe nøngmaq dø mø̀í rì dvpvt dèni la yalòng dvbùshv̀ngkà dvshá ngì dvzaqshàì we gvzà v̄le. Wedø nø yayv́ng gø wedøni dvzaqshàì we taq angshí zí we jejúrì rvt gvzà nø shø̀mlv́m v̄le. Wedø nø kàngpè gø noqshì ra gø cøn ang svng vto gø gø cøn dvpvt shvrà wáò we angni la íe. Mvnarshì, nøngmaq mvnarshì gø ang gø ang tété wa mvnarshì. Svngpv̀n dvciq dvgø̀ng kèní vsvng rì dvpvt dvgǿò we íe. Ang rvp dvpvt ang póng dvpvt wa we mø̀í wegǿ nø wegǿ dvpvt dvgǿàe wa rvt. Nøngmaq chø̀m nø yayv́ng mèí yàe. Nøngmaq lolv́m nø taq yv́ng í yàdáìe. Nøngmaq nø rvgaq tø̀m taq màdáì nìgø taq yv́ng nø tvlú dvgǿashaq èv́làe. Nøngmaq washàì we mø̀í nøngmaq dvpvt èwáì pè èv́l rvtnø nøngmaq vlǿmshì rà v̄le. Wervtnø dèni nøngmaq shvngbe gø vtolv́m rvtnø nø àngí dègǿàì we chø̀m svng tuqá mì kè wa wa nøtshø̀m nø dvbù we nø kø̀mzøp mvme wa lò svng yv́ng laq lú ngì. Dèni nøngmaq cúnshàì nø Gvray dvgùng svng dvbù ngì nø Gvray jórnònggùn svng dvta nìnø nø dèni la dvpvt mø̀í dvgá ni dvciq dvpvt cúnshìlv́m dvpvt noqì nø shvring shvtà wàì we íe. Yarvtnø dèni kèní nø nøngmaq nøt dvshá mvrà mì wa lòng svng laqshàí ngà mèpvng zv̀n daq nø akvt kèní kukà ngà nøt dvshá mvrà ngv́mà ngà v́lrà chø̀m vkàngpèí muqlàng yv́ng tvlú dègǿ ngàng bǿngà oqà wvnge. Shvngbe mvdv̀m taq ang shvmán jejú nvng mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Amen. Amen. RCC cv̀mré cèrì pèkv́n yv́ng arì íe, svrama agàí shvngø nò we íe. Mèlǿng, Mèrí, Zidashá, Pèlø, John Smith, Gòngzínang, Dòngkang, Mvnánang, Agǿlà ne Tegǿlà íe, Gupòng, Gødø, Zidarvm, Svmìshé, Areng íe. Hi guys, how are you? Cv̀mré cèrì. Nvmbat ní mvdò cèrì íe, arì ne. Pòngzí pòng íe. Dìbora íe. Shèmái íe. Pòngdø íe. Zìtongpong íe. Pèshvr íe. Pèshvr a? Ala. Adøng ne, Sandong Zø̀mìrvm. Angí Sunday school. Shvngø nò, sorry. Rò we íe. Ame íe. Adøng ne, gùni cèrì íe. Dèni ne tiqmè wa í dèí. O. Íe, Sera íe we o. Sera íe we o. Yintàng mè íe o, ame ne o.